Biri, Cigaret, Dapa, Khoni, Tiranga, Kuai, drugs. Omorokno nungma chama bai, norok kutamsa kaitorno sumsoklayo. Aboke, norok afa kaitorno, sajla kaitor jisuno, tei pola kutar kaitorno sumsoklayo. Afa kaitorno norok bakaike sumsoklaikne nailayano. Norok saimano, afa kaitor, norokno snam kakne. Afa kaitor, bono koshal ke, tei bini yak tarbai khadlini tagai, bini khama supriwe kthang klaimanise norokni besak. A besak no, norok bakai ke biri, cigarette, dapa, khoni, tiranga, kuai, drugs, chariman, tei khandriman. O khamya manirok bai, norokni besak no chariwe khandriwe sokomarna bagai, tei butarna bagi de kaitor norokni besak no snamka. Kaitor snamano borok sokomarma, aba besu kotor kuk sumsokne vansugi naidi. Omangka snamne sano snam jakrok kebangma klayo, abo sumsokse. Omosimiya, norokno snamnai a afa kaitor, Moses ni yaktei, norokni bagi dosh dagi mengrokno reka. A dosh dagi mengrokni bere kaisanataye, ching lamrima bijapni rambisni tang teravo, kaikni porike nugo. Borokta butardi. O kerong dagimong unka, langma rinaisani kerong dagimo. Afa kaitor bay rijakma o dagimong ni naimong ke, sakno tei butarnai samung mungsa pana ta klaidi, ta chadi, tei ta nungdi kene chingno kusklai rina bagise. Norok saimano, biri, cigarette, dapa, khoni, tiranga, kuai, drugs, omorok, norokno tei buino, butarnai manirokne. Kake, omorokno chama nungma, tei buino charima tei khandrima, abo norokno langma rinai, tei buino langma rinai, kaitorno tei binidagi mungno kebang maklayo. Omorokno norok chama nungma bai, buino charima tei khandrima bai, norok langmano kebang nai borok unko. Langmano kebang nai rong, langma rinai sano kebang maklayo. Tamnikin ba, omoti mani rokno norok nungke chakke, norok saksakno turutruke buthari tongo. Tei omorokno norok buino charke khandrike, norok buino turutruke buthari tongo. Abu baino norok borok butharnai ingi thango. Tabu borok butharnai sabo. Kaitorungka langma rinaisa, pia soitan ke borok butharnai sa kene, subra jisu pang ke saklai mani kokno, ching John pai suija koktum kakam ram artni chicholisho kai kene porikenugo. Norokni nupa soitani aronise, tei norokni nupani muchung mano klaina kachongo, yapangni simino bo borok butarnai. O koktum kakam subra jisu bono kebangna judai rokno samani kok, tei soitani kok. Tei bo John bai sija koktum kakam ram doshni tang doswo, subra jisu soitana tei sabo, soitan kokna bagai, sokumarna bagai, tei butarna bagai se payogne. Kinke, norok borok butarnai mani rokno chama nungma bai, tei buino charima tei khandrima bai, norok soitani tongma klayo. Kinke, biri, cigarette, dapa, khoni, tiranga, kuai, drugs, chama nungma bai, norokni besakni snam naisa afa kaitorno sumso klayo. Tei afa kaitorni kerong dagimong borokta butardi abono sibaima baibo norok afa kaitorno sumso klayo. Kake ang norokno singnanayo. Norok o kamya chaya mani rukno chama nungma bai. Norok ni snam nesa afa kaitorno sumso klayo.
Tei bini kerong dagi mungna bo sibayo kinke. Bahai ke afa kaitor norakni loge, norakni nok nukung rogo, Dapa rogo, tei motha rogo, tongi tongnai. Tei baisa ke kaitor bahai ke bono kebang narok bai baksa tongnai. O kamya chaya mani rukno chanai rok nungnai rok. Tei buino chari nai rok khandri nai rok. Nora kaitor bai kuthana muchungke. Tabukno kaitor ne tani sumsok gosivui nakarma sanai kakifildi. Kakifilnai sumsok ginang rokno afa kaitor kunupurpano yakarya tei kibiya. Tabuk sajila kaitor Jesu Kristo no norok bakai ke sumsok klai kene nailayano. Chingno sumsok ni piyoge mutangna bagi se afa kaitor sajila kaitor no o singchar rokhorka kene. Ching matai bai sija kotum kakam ram yekni tang ekwis. Te John bai sija kotum kakam ram tini tang shullo bai shotro. Te John suikarmani puila koktun ram tini tang art porike saimanai. Tamnikin ba ching sumsok klaima bai sumsok ni selang ungka. Tei soitani besarok ungka. Kake sajala kaitor Jesu chingno sumsok bai soitani selamung ni piyoge mutange kaitor ni besarok snampina bagi se o singcharo paikya. Abuni bagi se Paul Korinthus sungno sekarmani puila koktun ram choini tang biso chingkai kene porike nugo. Morok ribui paijak masse. Abuni bagi norok ni besago kaitorno chingsasa ridi. O kokutar chingna muito klai rimani ke ching morok ribui paijak masse. Chingno paina bagi afa kaitor tama morok rikka kene Peter suikarmani puila koktun ram yekni tang ataro tei unnis porike saimanai aboke rukpai eba rangchakia pia Calvary Cruso bini songdari sajala Jesu Kristoni te kochakribukine. Hake kisa wansugi naide asuk satok pitok manchagai lachima singcha klaijagai Cruso kanda bujagai te kochakribui paimani norokni busakno Biri, Cigaret, Dapa, Khoni, Tiranga, Kuai, drugs, Omaro, Khandrima, Charima, Bus Kotorko, Sumsok Kene. Abo Norok Sajila Kaitor Jisuno, Te Bini Asuk Mutang Mani Samang Rokno, Saknangya, Klaimaklayo. Omo Norok no Snamnai, Afa Kaitor no Sumso Klaima Haikeno, Norok no Mutang Nai, Sajila Kaitor Jesu Kristono, Sumso Klaima Kayo. Omo Simiya. Afa kaitor ni kerong dagi mungino sibayma haikeno sajala kaitor Jesu ni kerong dagi mungina bo norok sibayo. Bahai ke sajala kaitor Jesu Kristan rukno rimani dagi mungino toye ching mark bai sija koktuma kakam ram baroni tang ekotrisho haikini porike nugo sakno khamjak tino buino khamjak tikne. Abo kinma ke Kristan rok sakno khamjak tuina buina bo khamjagi kaitorni dagi mungno rakokna nango sak bai thangno khamjak nai rokni marike borok chamung kakam chavo nungmung kakam nungo tongmung kakam tongo tei sak bai thangno soike khamjak nai rok borok buina bo chamung kakam no charinai nungmung kakam no khandrinai Tongmung kakam tongrinai. Omo buino soike khamjak nai rukni mari. O khamya chaya mani rukno chama nungma. Te buino khandrima charima. Abo khamjak nai rukni tongmungo kise klaya. Abo ke tabusuk jora norok soi khamjak pun tamokinai saimanya ku te chongki romi manya ku kinai nuk mari.
Soi kamjak no tuyi Roma koktun ram teroni tang doswo chingkaikini porikinugo. Love does no wrong to your neighbor. Kamjak mung buino kamya chaya kese klaya. Abo kinmake kamjak mung sak no tei buino kakam simi se klayo. Kamya kese klaya. Norak sak no soike kamjago kinke. Norak o kamya chaya nungmun chamung rokno nungglak tei chaglak. Norak buino soike kamjago kinke. Norak buino o kamya chaya nungmun chamung rokno khanriglak tei charglak. Tei baisake Biri, Cigaret, Dapa, Khoni, Tiranga, Kuai, Tracks, Omarokno, Nungma Chama, abo sak no kamjak na irokni tongmung ya. Pia sak no kamjak ya irokni tongmung. Biri, Cigaret, Dapa, Khoni, Tiranga, Kuai, Tracks, Omarokno buino khanrima tei charima, abo buino kamjak ya irokni tongmung. Omarokni bisante norak sajla kaitorni dagimung aboke sakno kamjak tuino buino bo kamjak tikne kerong dagimung no sibai maklayo. Kaitorni kerong dagimung na sibai ma abo sumso kene ching John Swikarmani puila koktun ramtini tang char o khaikni porikenugo. Sumso klainai jotto borok bo kerong sibai mani majrabo klayo. Sumso klaima engka kerong sibai mase. Khaikin ke Biri, Cigaret, Dapa, Khoni, Tiranga, Kuai, Tracks, Nungnai Chanairok Saimanti, Norok Poito Klaya Riktarnai Sajla Kaitor Jesus Christono, Tei Bini Cruz ne Thimungno, Tei Bini Mutang Nai Samungrokno, Sak Nangya Klayo, Tei Bini Kerong Dagimungna Sibaima Baibo, Sajla Kaitorno Sumso Klayo. Kristan Ongtute, O Kamya Chaya Manirukno Chaman Nungma Bai, Sajla Kaitor Jesus Christono Norok Bisa Kotor Sumso Klaikene, Wansuginai Lady Hake, Ang Norokno Singna Nayo. Norok O Kamya Chaya Manirukno Chaman Nungma Bai, Sajla Kaitor Jesus no Sumso Klayo, Tei Bini Dagimung Kotornabo Sibayo Kinke. Bahai ke Sajla Kaitor Jesus Christo, Norokni Loke, Norokni Noknu Kungrogo, Dapa Rogo, Tei Motha Rogo, Tongi Tongnai. Abo Shompopia. Aboni Bake, Norok Tabukno, Sajla Kaitor Jesus Thani, Sumso Gosiway, Nakarma Sane, Kakifildi. Kakifilnai Sumso Ginangrokno, Sajla Kaitor Jisu, Kunupropano, Kibia, Tei Yakarya. Tabuk, Biri, Cigaret, Dapa, Khoni, Tiranga, Kuai, Drugs. Omarokna Nungma Chama Bai, Norok Bahaike Pola Katar Kaitorno Sumso Klaikene, Nailayano. Paul Corindusungno Sikarmani Puila Koktun, Ram Choini, Tang Uniso, Chinkaikini Porikenugo. Norok Saimanya de, Norokni Busak Unka, Norokni Bishingo Tongnai, Pola Katarni Noktar, Aba Kaitor by Rijak Mase, Norok Tei Sakni Lia. O Kokatar Chingno Muitukle Rimanike, Kifisake, Norokni Busak Unka, Pola Katarni Noktar. Abo Kinmake, Kaitor Tungma Nokno se, Ching Noktar Kino. Abo Kaikano, Norokni Busakno, Noktar Kine, Romjago. Tamnikinba, Kaitor Dabu Rimani Pola Katar, Norokni Bishingo, Tongi Tongo. Sakni Tei Buini, Busakno Sumso Klenai Borog, Bo Pola Katar Kaitor Nase, Sumso Klayo. Kifinike, Norokni Busak, Kaitor by Rijak Mase. Abo Kinmake, Pola Katarni Noktar no, Norok Tanglia. Pia, Kaitor se Tangi Rikagine Savo. Norok Saimano,
kaitor bahai ke norok ni besak no snam kakne. Kake norok o kamya chaya maniruk no chavu nungke besak no dera riporo te sokomor pro norok pola ketar kaitor no sumsoklayo. Norok ni nok no korok sasuk sibai ke norok besak kakamyong nai. Abo kaikno o kamya chaya maniruk no chaman nungma bai norok pola ketar kaitor ni noktar no sibai pro pola ketar kaitor bo kakamyango te belai kosto mano kene saimanti. Norok biri cigaret dapa omarok no nungo Khoni tiranga kuai drugs omarok no chavo kinke norok pola ketar ni noktar no sibai nai borok ngo. Norok buino biri cigaret dapa omarok no khandrivo Khoni tiranga kuai drugs omarok no charivo kinke norok pola ketar ni noktar no sibai nai borok ngo. Norok korok besuk no biri cigaret dapa khandrika Khoni tiranga kuai drugs charka asuk borok ni pola ketar ni noktar ke tongnai besak no sibai kya te pola ketar kaitor no sumso klaikagne saimanti. Kristan ro norok biri cigaret dapa Khoni tiranga kuai drugs omarok no nung brum brum cha brum brum norok pola ketar kaitor no sumso klayo. Kake ang norok no singnanayo. Norok o kamya chaya maniruk no chavu nunge te buino chariwe khandriwe norok ni te buini noktar no sibayo te pola ketar kaitor no sumso klayo kinke bahai ki pola ketar kaitor norok ni loge norok ni nok no khungrogo dopa rogo te motha rogo tongi tongnai abani bagai norok tabuk no pola ketar kaitor ni thani sumsok no gosivoi nakarma sane kakifil nai sumso ginangrok no pola ketar kaitor kuni propano kibiya te yakarya. Kristan ro afa kaitor bai takjak nini besak no sajla kaitor jisu ni three bai paijak nini besak no pola ketar ni noktar ke tongnai nini besak no biri cigaret dapa Khoni tiranga kuai drugs omarok no khandri deman te chari deman afa kaitor bai takjak buini besak no sajla kaitor jisu ni three bai paijak buini besak no pola ketar ni noktar ke tongnai buini besak no biri cigaret dapa Khoni tiranga kuai drugs omarok no khandri deman te chari deman abo besak kotor sumso kene saksak ni khano singi naidi. Kristan ro borokrok bai sumso klayo pia borokrok kaitor no sumso klaima abo besak kotor kuk abano tuye Samuel ni puila bichap ram duini tang pochi so chingkai kene porikenugo. If one person sins against another, someone can intercede for the sinner with the Lord. But if someone sins against the Lord, who can make intercession? Tumung borok koroksa, tei borok koroksa ni thani sumso klaike. Tei borok koroksa a sumso gnang ni bagai subrai ni thani surisan mano. Piaba borok koroksa se subrai ni thani se sumso klayo kinke bini bagai subrai ni thani sabot surisane manai o kokatar borokrok bai sumso klaima ni slai borokrok kaito ni thani sumso klaima bes kotor ko kene chingno saiman rivo hinke biri cigaret dapa Khoni tiranga kuai drugs nungnairok chanairok saimanti norok kethamsa kaitor aboke afa kaitor no sajla kaitor no te phola ketar kaitor no sumso klayo kene